Assalamualaikum Sobat Kicau, kembali lagi di JR Channel. Oke, untuk kesempatan kali ini gue mau ngebahas tentang gangguan pernapasan pada burung ya. Ini terjadi sama burung gue sendiri yang baru diombyok itu sekitar semingguan yang lalu, yang udah di unboxing video kemarin. Dan gejala di sini dia berlendir tenggorokannya dan suaranya juga mengecil. Nah, seperti apa videonya? Gua harap teman-teman nggak di skip videonya biar nggak gagal paham. Oke, sebelumnya gue terima kasih buat teman-teman yang udah setia nonton channel ini ya. Oke, langsung ke pokok pembahasan. Jadi burung ini, gue mau sedikit cerita. Burung ini sewaktu gue beli di hari keempat, rawatan hari keempat, itu terjadi seperti suara serak-serak begitu ya. Awalnya gue nggak begitu tahu, tapi setelah makin hari makin kesini dia benar-benar malah suaranya mengecil dan seperti ngap-ngapan seperti itu. Langsunglah gue ambil tindakan dan sekalian gue bikin konten. Sebenarnya apa sih yang bikin penyebab burung sampai bengek dan batuk dan segala macam, tenggorokan berlendir? Yang pertama itu kandang kita kotor ya, dimana kandang jarang dibersihkan, apalagi burung jenis burung yang pemakan buah itu untuk kotorannya sangat banyak dan basah. Jadi gue harap kalau emang teman-teman di rumah kalau punya burung pemakan buah dan serangga, itu gue saranin buat ngebersihin kandangnya tuh tiap hari, karena dari kotoran itu bisa menimbulkan bakteri-bakteri yang bisa menyerang pada burung. Nah, waktu gue ngombyok itu jadi mungkin baru terindikasi ya bahwa burung ini batuk dan terkena gangguan pernapasan ya. Jadi setelah gue bawa 4 hari 5 hari baru mulai itu terasa, gue ngelihat juga banyak perbedaan. Kalau dari nafsu makan juga masih nafsu, karena ini gue lihat penyakitnya ini belum begitu parah, makanya gue langsung ambil tindakan. Oke, apa aja sih gejala yang bikin burung ini yang bisa kita lihat ya kesehariannya? Yang pertama itu volume mengecil, yang biasanya volumenya besar, gacor, nah itu mulai mengecil. Terus kalau kita ngelihat nih, kita tangkep burungnya dan kita lihat dalam tenggorokan itu seperti banyak lendir di dalam tenggorokannya itu. Dan yang paling parahnya ini, kalau indikasinya udah parah, burung ini biasanya mulutnya ngap-ngapan dan mangap-mangap. Nah, kalau emang udah terjadi sama burung kita atau burung teman-teman di rumah, segera ambil tindakan. Maksudnya segera kita lakukan pengobatan, karena penyakit ini, gangguan pernapasan ini bisa menimbulkan kematian ya kalau kita telat penanganannya. Oke, untuk penanganan yang pertama kita full kerodong. Full kerodong itu tiap harinya kerodong, kasih makan, untuk sangkarnya tiap hari kita bersihkan. Dan yang kedua, kita harus buru-buru langsung ngambil pengobatan. Oke, untuk di tahap pengobatan ini, di sini gue pakai obat nafas 2 ya, dari dokter Edi. Gue nggak tahu ini benar-benar mujarab atau enggak, cuma tapi gue segera ngambil tindakan. Yang penting kita tindakan langsung pengobatan biar nggak semakin parah. Untuk obat ini bentuknya serbuk ya, jadi
serbuk. Nanti kalau teman-teman beli, kalau udah di rumah itu bisa dicampur air mateng ya sampai di leher botol. Untuk cara pemakaiannya juga ada di sini. Untuk kenari teledekan 2 tetes dan ocehan lain 3 tetes. Ini diberikan selama sehari 3 kali, berarti pagi, siang, dan sore. Dan burung ini kemarin udah seharian gue kasih obat ini ya. Nah, caranya gimana untuk penanganannya? Sebentar gue ambil burungnya dulu. Oke, ini burungnya udah gua ambil. Jadi teman-teman tinggal tetesin sebanyak 3 tetes ya ke mulut burung. Nah, gue saranin buat teman-teman kalau emang mau netesin obat ini, hati-hati jangan sampai kena pernapasan atas ya, karena itu jalur pernapasannya burung, takutnya cairan ini masuk ke paru-parunya burung. Jadi benar-benar di bawah pas di lidah ya. Ntar gue masukin. Nah, nah teman-teman bisa tetesin di daerah sini ya. Nah, jangan terlalu ke dalam. Untuk tetesannya dihitung ya, 3 tetes. 1 2 3. Sebenarnya sangat menyiksa ya buat burung, cuma ya cara inilah yang bisa kita lakuin sama burung kita agar nggak semakin parah. Kita masukin dulu burungnya. Di dalam obat ini tertera jadi kalau udah dicampur sama air obat ini bisa dipakai selama 2 minggu ya, efektifnya selama 2 minggu. Jadi kalau udah dicampur air teman-teman selama 2 minggu harus ganti yang baru. Tapi di sini pemakaian sampai 5 hari. Nah, biasanya di 5 hari itu mungkin bisa terlihat kemajuannya ya di obat ini. Nah, selain pengobatan dari dalam, teman-teman juga bisa mencoba terapi uap. Nah, terapi uap ini gue lakuin di malam hari. Untuk bahan-bahannya sendiri itu cuma irisan bawang merah dan minyak kayu putih. Nah, untuk bahannya lagi itu air mendidih ya. Nah, air mendidih itu kita masukin bawang merah dan minyak kayu putih selama 5 tetes. Langsung kita full kerodong. Jadi selain pengobatan dari dalam, kita juga pengobatan dari luar biar cepat sembuh sama burung ini. Oke, nanti kurang lebih seminggu gua update lagi perkembangan burung ini, gimana perkembangannya. Mudah-mudahan sih cepat sembuh ya. Ya udah, sekian dari gue, video dari gue. Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat buat teman-teman kalau mau coba
produk ini ya, dan gue juga nggak di endorse, dibayar, gue cuman mencoba penanganan sama burung gue. Oke, sekian dari gue, terima kasih dan telah menonton.